croeso i'r gegin. Y fi di Bobi Pobi, ie? Heddiw, dwi'n mynd i ddysgu chi sut i pobi y gecyn berffedd mewn mond 4 munud. Ond yn anffodus, byddai angen chydig o help gyda hyn. Oes na rhyw ddau dwi eisiau argynnell teud fe? O, diolch hwnna te, chi'ch dwy. Sorry. Diolch oes dyma ar ydyn nhw. Helo, ferched. Be di enw ti? Brittany. Enw ti? Tracy. Merched lleol, mae'n siŵr gyda enw efo yna. Gynna i Bobi ddedog i chi fan hyn. Oes, na fo. A un i ti. A hefyd gynna i Bobi Hennet. Bobi. Reit, i gychwyn, fydda i angen bowlen, ie? Dyna. Na fo, bowlen. Ac yn gyntaf, fyddwn ni eisiau chydig o menyn. Menyn, please, come on. Diolch yn fawr. Menyn mewn. Yna fydda i eisiau castrated sugar, os gwelwch yna. Castor sugar, ie? Castor sugar, dyna beth ydy si? Deithai, Aid, roi chydig o hwnna fewn hefyd. Ein slopiad bach extra. Dyna ni. Ac yna fydd angen i guro'n galed. Nesa, bydd angen 2 wy ffres. Ffres yn byd, gorau yn byd, ie? O ie, ffres, please. Be'n y byd yw hwnna? Ie. Cynna fo ma wir. Yn hygienic. Bydd y sôn. Lwcus i fi, dwi wedi dod â chydig wy a ffres i fo fi. So, dyna ti, wy ti. Bobi wy. Bobi. Rhaid, job chi rwan ydy gwahanu y melyn a'r gwyn a'r wy, os gwelwch yna, iawn? Ffordd ni fod i wneud na? Sa'i fi ddweud popeth ydych chi? Defnyddiwch eich pennau wir! Yw sio'n pennau? Chi ferched, ydych chi'n blemyn ochras? Yna byddai angen chydig bach o blawd, dwi'n meddwl. Ie, blawd fi eisiau dweud, dwi'n siŵr. Ond blawd codi sy'n bwysig iawn. Fe ni eisiau byd floppy ar hyd lle, neu gwaith merchen. Ond roch chydig mewn. Wei! Wei! Na ddigon! Mae fel diwrnod calchio yma. Reit, ynta, fydd angen cychwyn i wisgio, please. O, dwi'n mynd wisgio dim byd. Ddim risgio, wisgio fel hyn, come on! Ar ôl y gorffen wisgio, dyla'r cymysgedd fod yn barod i rhoi fewn i'r trei efo cwpanau bych papur yn yma. Ond rhoi fewn yn ofalus iawn, achos mae'n job reit sedeit, ydych chi'n gwybod. So, rhoi chydig bach i fewn. Yna, ei rhoi fewn i'r ffwrn am 2 awr. Ond yn anffodus, does gennym ni ddim 2 awr. 2 awr, ddim 2 awr. Hwna fyw. O, clyfer iawn. Wel, di sicr ddim yn troi fi ymlaen, ond mi'n gallu troi y cloc ymlaen. O, dyma hi. Drwchoch arni. O, mae'n berffeth yn dydi. O, drwchoch arni. O'n i'n angen y ddwy mae'r rili, ond o'r rhaid nhw ddo fyny. So, dyna hi, y gacen berffaith i chi wedi pob i mewn 4 munud.